ƀing. Tơlơi anai kơ mơi kiăng ruă ruê. Yua dah tơlơi anai mơi ruă ruê anai kiăng mthưr kơ rĭm čô kơ ană mơnuih plơi pla ƀôn sang, ƀôn sang anih ta jĕ. Mơ̆ng tơlơi mthưr anai Dega News, brơi kơ ană plơi pla ta, mơ̆ng ƀôn ataih, plơi kơbưi, mơ̆ng anih čar Thái Lan anai. Kiăng mă pơđar ba hyu tar ƀar anih ta ƀă plơi kiăng thâo krăn kơ abih bang kơ tơlơi hơdip ta grăp hơdip mông. Yua ră anai ta hơdip ră anai mĕt wa. Lu mơta kơ tơlơi răm plư mơneč. Lu jơlan rơngiă hơdră abih bang kơ bruă kơ ta hmâo kơnang. Yua anŭn tơlơi anai lu kơ mĕt wa ayŏng adơi ta tơña rai kơ kâo. Ñu lĕ ih abih bang bruă ih đaŏ hiư̆m pă ih thâo. Yua dah tơlơi đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ ih dih. Anai ñu abih bang ayŏng adơi ah amĭ ama ƀôn sang. Tơdah ta kâo ruê ta ih lĕ ƀing ruê. Anŭn hmâo lu mơnuih kâo thâo. Ƀing arăng lĕ ta mơgao. Tơdah ta hiăp tơlơi anŭn djơ̆. Pơ tơdah ih lĕ ƀu djơ̆ ôh, ñu lĕ ñu djơ̆ yơh. Samơ̆ tơlơi djơ̆ anŭn brơi ih mă, phŭn akha ñu brơi ñu pơdah brơi ih, mơ̆ng ñu lĕ ñu djơ̆ brơi ñu pơdah brơi ih, brơi ñu tlaih čun brơi kơ ih. Hiư̆m ñu tlaih čun kơ ta, tơdah ih đaŏ thâo anŭn, hiư̆m pă, ñu lĕ khi đaŏ kơ lŏn ñu lĕ. Khi đaŏ kơ mơnuih ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ñu lĕ khi đaŏ kơ lŏn, đaŏ kơ mơnuih anŭn dah ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ ñu ôh. Lu yơh, ta tlut hlung. Lu yơh, ta tŭ ai. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ tŭm wăt ƀing djai lĕ thâo hơdip glaĭ. Anŭn anai tơlơi anai kiăng tơ kâo mơi ƀuh. Kiăng tơ kâo thâo. Lĕ rĭm čô kâo hmâo tui duah đa mơ̆ng miêt mơ̆ng wa. Tơ kâo pô kâo ƀu thâo ôh mĕt wa. Yua dah tơlơi kâo tui duah tui sem. Yang kơt hiam. Ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô mơnuih tơ tơlơi thâo ta lĕ. Kiăng tơ ih dih ñu brơi ta phara phara. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê brơi tơ ih thâo kiăng tŭm klôm. Anŭn tơlơi kiăng đaŏ ih dih, ih ƀuh ih dih ih đaŏ, ih ƀuh ñu tơña kơ ta. Anai tơlơi anai yua dah lăp hrơi anai hrơi juh, kâo kiăng mthưr kơ brơi ta thâo krăn. Ta đaŏ ih dih ta ƀuh yơh. Hiư̆m rup ih dih. Tơdah arăng tơña ih dih pă ñu dŏ. Hiư̆m ta kiăng lĕ lĕ. Yua anŭn hă anai cộng sản ñu đặt câu hỏi kơ ta. Thậm chí cộng sản hă anai ñu kiăng hrăm pơhiăp ih dih lu. Mĕt wa. Ñu hrăm lu anŭn kah. Ñu tui plư ƀing đaŏ pơlĕ lu hrăm tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Cộng sản lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Mơnuih lŏn ala ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ñu đaŏ lĕ ñu đaŏ, ñu đaŏ ơi yă ñu djai. Đaŏ rup kơkuh rup trah, kơkuh kơ yang ia, kơkuh kơ yang čư̆, lu mơta ƀơi lŏn ala ñu kơkuh. Tăp năng, hiu mă tơlơi anŭn, mian mă lŏn, kơkuh mơ̆, Yuan yua anŭn bức tượng anŭn. Laih dơ̆ng mă kyâo, trah ngă rup. Anai tơgrê, đa rup mơnuih, đa rup asâo, đa rup rơmô, đa rup aseh lu yơh ñu kơkuh mơ̆. Yua anŭn, tơlơi đaŏ tơ ñu. Anŭn anai ñu tơña ñu kiăng lông ta dah ta đaŏ anŭn ta tui ngă kông lian tơ ñu. Lĕ ta khŏm thâo mă bruă djơ̆ kơ kal ta hmâo wĭ sam ta lĕ. Mrô sa kơ ñu lĕ ih đaŏ ih dih ih ƀuh. Hiư̆m rup ih dih, ču kâo mriah. Dah ta ƀu thâo, ta črâo ngŏ yŭ, ta mĭn ta črâo. Pô anŭn soh. Lĕ kơ tơ ñu anai mĕt wa. Rup ană mơnuih, rup Ơi Adai, mơsĕ rup ană mơnuih. Tơdah ñu lĕ hiư̆m ih thâo lĕ rup Ơi Adai, mơsĕ rup ană mơnuih lĕ. Ih ƀuh, hiư̆m ih lĕ, ih mă rơnŭk Adam hăng Êwa dih, ih răk pơ črăn lĕ anŭn kơ tơ ñu. Ơi Adai lĕ mă Ơi Adai ñu man, ñu lĕ mă kâo, kâo mă rup kâo, kâo rưh pơjing ană mơnuih, yŭp jua, brơi thâo hơdip. Ană mơnuih ta tơ jing mơ̆ng ƀruih lŏn. Ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ ñu mă rup mơkăn, hmâo ñu mă rup ñu pô. Ƀu djơ̆ ñu mă rup bui, rup asâo, rup kơpiao, rup rơmô, hmâo ñu mă rup ñu pô. Mơnuih ta ta ƀơi rup Ơi Adai ñu trăn yơh. Yua anŭn mĕt wa. Yua dah biă mă ñu ta lĕ sa klĭ sa kliăng đôč, yua dah Ơi Adai ñu kiăng kơ hiam ƀơi lŏn ala anai. Mơnuih ta ñu hrih đa ču, đa kô̆, đa kơñĭ, đa mriah klĭ kliăng ƀuh yơh. Kyâo pơtâo mơsĕ mơ̆ djăp mơta, mơta kyâo mơ̆n. Hlô mơnơ̆ng djăp hlô mơnơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu hrih ƀơi lŏn ala kiăng tơm tư̆ soh sel đôč. Rup ta lĕ mơsĕ rup Ơi Adai, Ơi Adai. Anŭn anai. Yua anŭn anai hră ƀing ih răng lăng mơ̆ hră pơhiăp Ơi Adai. Hmâo ding kơna tơña kơ ñu. Ơ nai, ơ nai, tơña kơ Yêsu. Ih brơi mơi ƀuh Ama bĕ. Hiư̆m kơ Yêsu laĭ lĕ. Ih ƀuh kâo mơsĕ ih ƀuh Ama mơ̆. Yua hơget ñu kiăng laĭ tui anŭn. Yua dah rup Ơi Adai mơsĕ rup mơnuih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng črăn dua anai dơ̆ng kâo kiăng tlaih čun kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Mrô anai lĕ, kâo kơ hlâo kơ čơm anai ñu lĕ khĭ đaŏ kơ lŏn. Anŭn đaŏ kơ lŏn ƀơi. Anŭn kâo ta tlaih čun klă kơ ta ñu thâo. Brơi ñu răk lăk hră Mathiơ anŭn anai ñu lu mơnuih thâo ƀuh. Črăn 5. Tơlơi mơyun hiam sĭt ñu lĕ. Črăn 5 jơlan 3, truh jơlan 5 mơ̆n. Brơi ta ƀuh klă mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tlaih čun anai ñu lu biă tui hluai mơnuih ta lĕ ñu tlaih čun pơhiăp Ơi Adai phara kiaŏ tui ñu thâo. Tơpul hơdrơi bui ta rah mĕt wa. Brơi mơnơ̆ng bui anŭn. Đa lĕ breh. Đa lĕ trơi pơdơ̆ng, đa trơi pơgăn. Samơ̆ hiư̆m pă trơi kiăng djơ̆ kiaŏ trơi phiăn trơi pơgăn hmâo ôh trơi pơdơ̆ng anai yơh. Anŭn, boh pơhiăp Ơi Adai arăng tlaih čun mơsĕ anŭn yơh. Anŭn yơh, ƀing ih pŏk lăng hră Mathiơ črăn 5. Mă mơ̆ng jơlan 3 truh jơlan 5 mơ̆n, jơlan 5 ñu lĕ kơñăm kơ kiăng ta thâo klă. Kơ ñu ta lĕ đaŏ kơ lŏn. Yua anŭn, anŭn kâo kiăng tlaih čun mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai mơ̆ng sa. Kiaŏ tui kơ ƀuh, kiaŏ kơ mơi, tui duah tui thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀing găn lu hlâo ñu ƀuh lĕ. Samơ̆ tơlơi anai hmâo pô hlơi ôh khĭn pơblang pơ kơ tơlơi anai. Pơblang ƀu djơ̆ tui hăng pô kiăng ôh, pơblang kiaŏ tui hăng lŏn ala kiăng đôč. Ih ƀuh. Tơdah pơblang kiaŏ tui či djơ̆ hăng ta găl ta lĕ arăng hil. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn ñu lĕ anai, jơlan 3 anai hiư̆m pă. Mơyun hiam yơh kơ ƀing ñu lĕ ƀun rin amăng bơngăt jua. Yua kơ dêh čar pơtao plơi hiam lăm kơ gơñu. Anŭn ta pơmĭn lăng jơlan 3 anai ñu lĕ hiam klă ƀing ƀun rin bơngăt jua. Pă bơngăt jua. Yua anŭn yơh bơngăt jua hlơi. Bơngăt jua jing ƀing mơnuih tui duah pơhiăp Ơi Adai. Laih dơ̆ng hăng tui ƀuh rơđah, laih dơ̆ng jing tơlơi hŏk mơak amăng tơlơi jăn tơlơi hơdip ñu mơak. Ƀu hmâo kơtraŏ sa mơta tơlơi kơt. Kiaŏ tui bơngăt jua ñu lĕ. Jơlan 4 anai ñu lĕ hiư̆m pă. Yua kơ ñu lĕ. Anai jơlan 4 anai hiư̆m pă ñu lĕ. Mơyun hiam yơh kơ ƀing čŏk hia. Yua kơ Ơi Adai či pơlăm, pơalum kơ ñu. Anŭn ta pơmĭn hlơi čŏk hia anai. Ơi Adai či pơalum. Kơnơ̆ng pô pơhiăp Ơi Adai yơh, pơalum tơ ñu. Tui čŏk hia gơ̆t, čŏk hia ră mưč mač, čŏk hia ră djik djak samơ̆ pă ñu nao pă ñu dŏ. Ơi Adai ƀu lĕ reh kơ ñu. Ơi Adai čuh alum kơ ñu lum ta. Đức tin hy vọng ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi ta thâo anai dơ̆ng hiư̆m pă. Jơlan 5 anai ñu kơñăm, yua dah lu ayŏng adơi lĕ ƀing gih ñu lĕ, ƀing gih đaŏ kơ lŏn ñu lĕ. Đaŏ kơ lŏn ala. Ih ƀuh. Anŭn ih lĕ mơi đaŏ kơ lŏn, yua ta ană mơnuih ta tơbiă mơ̆ng lŏn, ta khŏm hmâo lŏn, ta thâo hơdip. Ƀu djơ̆ ta mơnuih tơbiă mơ̆ng kơthul, tơbiă mơ̆ng yang hrơi, tơbiă mơ̆ng mơnuih ta lĕ tơbiă mơ̆ng lŏn, ih khŏm hmâo lŏn yơh. Hră Yakơ anai ñu lĕ kâo pơpih păng tơlơi thâo, hiam mơyun yơh ñu lĕ kơ ƀing thâo luă gŭ, yua kơ gơñu či mă tŭ ñu lĕ lŏn tơnah. Ih ƀuh. Yua anŭn ta pơmĭn lăng, hiam mơ̆ng ngă mơyun anai lĕ, či mă tŭ lŏn tơnah hiư̆m pă. Ta pơmĭn lŏn ala tơ kâo pô lu ayŏng adơi ta pơkŏn anŭn, dŏ pơ lŏn čar Việt Nam dih. Ih luă gŭ hiư̆m ih luă gŭ. Tơdah ih lĕ ƀu luă gŭ tơ ñu. Ih ngă kơtang ñu tăm, ñu pơjing tăm ih. Ih hmâo mơ̆ lŏn ala tăm, ih hmâo tăm. Ƀuh ih tơbiă mơ̆ng anŭn. Ayŏng adơi. Kiăng anŭn mơi ƀuh. Ih dŏng mă bruă dah hăng tơlơi kơ găl. Anai čơnăm mĕ anai yơh lu arăng tơña kơ kâo. Hiư̆m pă lĕ ñu lĕ. Ta anai mơ̆ lĕ đaŏ kơ lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ lŏn ala. Pơ čar Mi čar Prăng tar ƀar lŏn ala ñu đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆. Ñu thâo krăn mơ̆ đaŏ kơ lŏn, yua dah pơhiăp Ơi Adai sa đôč. Dah ih nao pơ Mi pơhiăp anŭn mơ̆, dah ih nao pơ Prăng pơhiăp sa anŭn mơ̆. Tar ƀar lŏn ala anai sa đôč pơhiăp. Hmâo dua. Pơhiăp Ơi Adai. Kơnơ̆ng boh hră đôč phara, samơ̆ tơlơi pơhiăp. Boh hiăp anŭn lĕ dah pơblang tơlơi Mi ăt sa mơ̆, pơblang tơlơi Yuan sa mơ̆, pơblang tơlơi Trung Quốc sa, sa hăng tơlơi. Ñu iâu hiam mơyun yơh kơ ƀing thâo luă gŭ anai. Kơ̆t ñu kiăng thâo luă gŭ. Ta thâo ƀơi lŏn ala, ih thâo luă gŭ. Samơ̆ kiăng ih luă gŭ, hiam djơ̆ ih luă gŭ, ih dŏ pĕt, ih dŏ čôn tơ ôt kơ ñu. Ih hmâo mơ̆ lŏn ala ih, ƀu hmâo. Ñu mă krư̆ čăm ƀing ta năng truh lĕ djai. Anai ñu lŏn ala ih hmâo mơ̆. Yua dah ta hơdip mơ̆ng hăng lŏn ala. Ih khŏm tơbiă đuaĭ, ayŏng adơi. Anŭn kah ih dưi mă bruă. Pơ čar Mi lĕ, hiư̆m pă, ñu ƀu hmâo hăng tơlơi luă gŭ lŏn ala mơ̆, ñu luă gŭ hiư̆m pă, ñu kiăng ngă khua, hiư̆m pă mơ̆ tui ñu. Ñu luă gŭ ƀơi mơnuih ană ƀôn sang ñu pô lŏn ala ñu rơngiă laih. Ñu thâo luă gŭ. Laih dơ̆ng ñu dưi git gai kơ ană arăng ruah, ană ƀôn sang ruah kơ ñu jing sa čô pô khua. Thâo tŭ yua ƀing mơnuih ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, laih dơ̆ng ñu iâu jing lŏn ala mơ̆, kiă kriê wai lăng kơ ñu pô mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai laih dơ̆ng ñu lĕ. Hơdôm wơ̆t mơnuih đaŏ Ơi Adai ñu lĕ ñu djai ñu hơdip lĕ. Brơi ta thâo tơlơi anai. Hiư̆m pă tơlơi hơdip lĕ. Jơlan mơ̆ anai ñu lĕ kiăng ta krŭ, ñu lĕ ta hmâo kơ lŏn. Puh lŏn ta dŏ anai nă, ƀu djơ̆ abih bang bruă ñu pơrai abih bang hmâo. Anŭn yơh, Khua Yêsu ñu djai lĕ ñu hơdip glaĭ, ñu pŏk glaĭ adơi amai ñu dih. Ñu nao pơkra anih ñu lĕ. Hiư̆m ñu pơkra brơi ta thâo. Ñu nao pơkra. Ñu brơi tơlơi hơdip ta, laih dơ̆ng djơ̆ thŭn blan ñu trŭn rai dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ, wơ̆t mơnuih djai, wơ̆t mơnuih hơdip, či bưp kơ ñu. Ăt lŏn anai mơ̆. Tơdah djơ̆ mơ̆, đa lĕ rơpă adai, đa lĕ pơdih, đa anai mơ̆. Rĭm čô bơngăt mơnuih sa hrơi adai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo đŭt ôh. Ta ƀu thâo đŭt ôh. Yua kơ lĕ ta ƀu thâo đŭt lĕ. Ih djai laih anai, mơsĕ hmâo tŭ sa rơjeh pơdai. Ih plĕ pơ lŏn. Tơ ia hơjan rai ñu čăt đĭ yơh. Lĕ mơ̆ng čăt đĭ, ih tơgŭ đĭ mơsĕ anŭn mơ̆. Drơi jăn mơsĕ ăt lŏn anai mơ̆ ih hơdip. Samơ̆ mơnuih ƀing sat ƀai, ƀăk ƀai, ƀing mơnuih ƀrưh mơyah ñu hmâo dŏ lŏn anai rah. Mơ̆ng anŭn arăng kơ đuaĭ abih yơh. Mơ̆ng anŭn lŏn phrâo, mơnuih phrâo, tơlơi phrâo. Anŭn anai tơlơi đaŏ ta, tơlơi rơmơak anŭn ayŏng adơi. Ta ƀu thâo đŭt ôh. Hlơi pô ngă hiam, anŭn ñu kiăng ta tui duah. Hiam yun yơh ñu lĕ. Ƀing thâo luă gŭ, Ơi Adai či brơi lŏn tơnah kơ ñu. Ih ƀuh. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ kâo brơi lŏn tơnah pơ adai, lŏn tơnah pơ anai hmâo. Ih lăng kơ lĕ phun dŏng dơ̆ng. Vườn Êđen anai pă. Vườn Êđen pă, vườn Êđen. Ƀơi lŏn ala hă ƀôdah. Ƀơi. Ih tui ĕp lịch sử anŭn, ih ƀuh yơh. Lŏn vườn Êđen jing ƀơi lŏn ala, lŏn tơnah. Ră anai, hă anai ta Ơi Adai ñu brơi ta dŏ dŏng ƀơ̆ng huă dŏ pơkơjăp hă anai pran jua hlơi dŏ gir, ta đŭt ñu či ƀuh yơh. Khă dah kâo ră anai kâo djai tơ mơ̆, ƀôdah Ơi Adai mă hĭ ƀôdah tơ ta tha drơi jăn, ta djai hĭ. Laih ta djai mơ̆ng anŭn lĕ mơsĕ ƀu hmâo pha ră ôh, arăng pơhmutu arăng plĕ pơdai ƀơi lŏn. Tơ ia hơjan rai ñu čăt đĭ yơh. Anŭn anai Ơi Adai ñu lĕ kâo trŭn rơ̆ ala anai, sa tơ dơi ñu lĕ, kâo či phat kơđi mơnuih hơdip mơnuih djai. Ih ƀuh yơh. Hlơi mơnuih hơdip, hlơi mơnuih djai. Tơ mơ̆ng anŭn yơh ñu lĕ, kiăng tui hră arăng pơhrăm kơ abih bang tơlơi ta thâo lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn rơngai tơlơi ta mơak abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip jing sa đôč. Ha sa tơlơi phiăn pơhiăp Ơi Adai đôč. Ƀu hmâo pơrŭng, ƀu hmâo hil, ƀu hmâo pơkeh pơkoh kơ pơtao. Hơdip anŭn anai. Kiăng tơ rup arăng minh họa ñu iâu anŭn thiên đàng. Địa đàng ñu iâu, mơak mơai yơh. Tơlơi ƀơ̆ng boh troh, tơlơi pui ƀơ̆ng anai dih yơh, mơak mơai. Ăt lŏn ala anŭn. Kiăng anŭn mơi ƀuh anŭn met wa, anŭn tơlơi mơi tui duah tui hrăm. Anŭn ta thâo, hlơi pô ñu pơkăl ñu lĕ hiư̆m pă ƀing ih djai lĕ, ƀing đaŏ lĕ djai hơdip lĕ ƀu hmâo, hmâo, ƀu hmâo. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŏng kơ mơi ruă ruai anai kiăng ta ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi geh găl. Hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing bruă ala ñu ka thâo hluh, wơ̆t ƀing đaŏ mơ̆ ñu kăn thâo krăn. Pơdah tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo čang rơmang, tơlơi đaŏ pŭn rơdơi kơ tơlơi kơ mơi lui lăng sŏng lui lăng. Mơi kiăng kơ hmâo lŏn ala. Mơi đaŏ Ơi Adai, hiư̆m pă. Yua Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn laih. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu brơi ta hmâo čang rơmang. Ih ƀuh mơ̆. Ñu iâu tơlơi Yuan ñu lĕ kiăng brơi ta ƀuh klă anai. Kinh Thánh mang lại hy vọng. Nhiều người trên thế giới đương đầu với những vấn đề khiến họ buồn rầu, căng thẳng, thậm chí đau đớn. Bạn có ở trong hoàn cảnh khiến mình cảm thấy như thế nào không? Ñu tự đặt câu hỏi kơ ta. Lu lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai lĕ dŏ rŭng răng hăng tơlơi hning rơngot. Yua hơget? Yua či lĕ rơbet ta ƀu thâo kơ lăn, rơbet pơngŏ hă, rơbet pơyŭ hă. Đa đaŏ yua kiăng tơ krăng đôč. Đa đaŏ yua kiăng hmâo prăk, đa đaŏ yua kơ hmâo sang kiăng hmâo sang anŏ. Đa đaŏ lĕ kiăng kơ yua hmâo bruă đôč. Samơ̆ abih hĭ tơlơi sang anŏ, abih hĭ hmâo bruă, abih hĭ truh ngă khua, ƀôdah ngă mục sư. Abih lĕ hơget ih čang rơmang. Ih pih yơh. Ih mĭn kâo đaŏ anai kâo djai yơh. Lĕ tương lai kơ pih păng mơnuih. Ơi Adai mơ̆ rơjing ñu ƀu thâo đŭt. Nanao, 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 tui kơ ta, kâo anai ră wơ̆t ƀơi kơ lĭ kơ lăng Ơi Adai ñu brơi anai. Yua dah rĭm čô Ơi Adai ñu brơi kơ ta lĕ. Kơ lĭ ta lĕ lŏn, drah kơtăk ta. Drah thâo đuaĭ pơ ia, kơ lĭ thâo đuaĭ pă lŏn, ƀing lăng anai dih, bơngăt ta či đuaĭ glaĭ pơ Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn yơh Ơi Adai či brơi ia, pơ mơ̆ng Ơi Adai trŭn tơdơ̆ng, mơ̆ng anŭn hơdip glaĭ mơnuih hơdip mơnuih djai. Ta ƀu thâo hrơi pă, hrơi gih hă ƀôdah hrơi kơdih. Đa ră anai lu pă plei hiam tŭ. Đa lĕ pă adai dih đa. Đa lĕ pơ čư̆ yơh, đa lĕ hăng kyâo, đa lĕ pơ dih mơ̆. Plei hiam, tui ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ brơi ta thâo kơ tơlơi anai, jơlan tlâo anai ñu lĕ hiam pă. Anai, jơlan. Anai. Jơlan tlâo anai, hiam mơyŭn yơh kơ ƀing ƀun rin, amăng bơngăt jua, ih ƀuh yơh. Yua kơ dih čar pơtao. Plei hiam lăm kơ gơñu. Anŭn ta pơmĭn lăng. Pơ mơnuih ƀun ƀin ñu iâu. Ƀun rin ñu amăng bơngăt jua. Bơngăt jua amăng tơlơi jan tơlơi hơdip ta lĕ. Pơ Ơi Adai či brơi. Ñu iâu, yua kơ dih čar pơtao Ơi Adai brơi kơ ñu. Ƀơi dih čar pơtao Ơi Adai. Ñu iâu ƀun rin. Ƀun rin hiam pă, ƀun rin ta lu iâu ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Anŭn anai kâo hmâo ră ruai lu kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta, ƀing drŏng sah anŭn ƀiă mơnuih hmâo găp. Ƀing ih thâo. Ƀing ƀun ƀin, ƀun rin pă ñu nao hmâo găp sel luč. Nao pơ dih mĕt, nao pơ dih ñu ƀu thâo mlâo ră kơ jing ƀun ƀin. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu găp ñu lu anŭn yơh. Ơi Adai brơi ñu. Plei hiam, plei hiam, lu. Hăng tơlơi dih čar. Kiăng tŭ jum. Arăng tŭ jum ƀing mơnuih ƀun ƀin yua dah Ơi Adai čuh lŏm čơt anŭn. Anŭn anai kiăng tui lu mơnuih ta đaŏ anŭn brơi ta thâo hluh. Ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ƀing. Đa thâo hluh anai, đa thâo hluh dih. Samơ̆ pih păng mơi pơhiăp brơi ih pơñen lăng. Hră Mathiơ hiam pă. Hiam pơblang. Pơblang kiăng tui ta kiăng hă, pơblang kiăng tui mơnuih mơkŏn kiăng hă, pơblang kiăng tui ƀiă pơhiăp Ơi Adai. Anŭn ta pơblang anŭn. Anŭn kơ ta thâo. Čang hmang. Tơdah ta lăng mơ̆ ta đaŏ mơguah amen tla amen ta ƀu thâo mơ̆, ƀu thâo pơñen ôh, Yuan yua hmâo sui ngăm ôh jing tơlơi anai hmâo phara ôh. Khê ta pô, tŏ ta pô, rơpuh ta pô mơ̆n. Ơi Adai ñu brơi kiăng ta thâo hluh. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo čang hmang. Yua anŭn tơlơi Yuan yua đức tin và có hy vọng ñu yua. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ta dŏ pĭt ôh mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă. Ơi Adai ñu hmâo brơi ta kiăng dŏ pĭt ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Hră Rôm anai ta lĕ lu mơnuih kơ kơnai ñu, ñu plư kơ ta mĕt wa ah. Jơlan 13 ñu lĕ ih ƀuh mơ̆. Ñu kơ̆t ñu brơi kơ ta. Ñu brơi kơ ta kơmpŭ kơnuk kơna. Kơnuk kơna mơ̆ng pă brơi, kơnuk kơna ăt Ơi Adai mơ̆ brơi. Wĭt wai lăng, yua rĭm čar rĭm anih. Ñu khŏm hmâo khua. Samơ̆ ta ƀuh anai mĕt wa. Ta ƀuh jơlan pă anai mơ̆. Jơlan sa ta hmâo răk jơlan ba ñu kơmpŭ. Brơi abih bang ñu mơnuih khŏm gưt ñu yua kơ ƀing kơnuk kơna. Yua kơ ƀu hmâo ôh tơlơi dưi wai lăng. Pă ƀu hmâo tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Ƀu yơh, mơ̆ng Ơi Adai soh. Ơi Adai brơi mơ̆ ñu ngă, anai yơh. Samơ̆ anai kâo pơñen kơ lĕ abih bang bruă kơmpŭ năng kơmpŭ, gưt năng gưt mơ̆n. Ƀơi pŭ năng pŭ, gưt năng gưt. Anŭn anai brơi mơi kâo tlaih čun. Kiăng ta kơ mơi ƀuh. Anŭn ñu lĕ yua kơ ƀing khua wai lăng ƀu ngă pơhuĭ kơ ƀing ngă hiam ôh. Ih ƀuh anŭn. Jơlan anai, jơlan tlâo ñu lĕ. Ƀing ngă khua ñu, ñu ngă khua ƀu djơ̆ ñu pơhuĭ ƀing ngă hiam, ñu pơhuĭ ƀing ngă ƀăt ƀă sat ƀai. Ƀrưh mơhiă, djai mơnuih, tơlơi dŏp, lu mơta. Anŭn ñu khŏm hmâo khua anai kah ñu dưi hơdip. Laih dơ̆ng ñu lĕ yua kơ ƀing khua wai lăng ƀu ngă huĭ, pơhuĭ kơ ƀing ngă hiam ôh. Samơ̆ kơ ƀing ngă sat. Ih kiăng mơ̆ ƀu huĭ kơ khua wai lăng. Ih ƀuh. Anai ta, ta kiăng Ơi Adai ƀu huĭ ôh kơ khua wai lăng, ih khŏm ngă hiam. Tui anŭn ngă hiam bĕ, laih anŭn ih či hmâo ñu lĕ tơlơi gơñu bơni, yua kơ ƀing khua mua jing ding kơna Ơi Adai kiăng ngă tơlơi hiam kơ ih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta răk kơ jơlan mơ̆ anai tui anŭn. Brơi kơ ƀing gih ñu lĕ khŏm gưt kơ ƀing khua wai lăng. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kiăng pĕ đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil đôč kơ ih ôh. Samơ̆ yua kơ pran jua tơpă mơ̆n. Ƀu djơ̆. Anŭn ñu lĕ anai, yua kơ bruă anai mơ̆n ƀing gih khŏm tuh jia, wai kơ tuh jia pap ñu, tuh jia yua kơ ƀing khua wai lăng. Anŭn ñu pă ta dŏ, pă ta dŏ čar Mi, ih khŏm ring jia kơ čar Mi mơ̆n, ih khŏm lŏ gŭ kơ tơlơi anai. Anŭn Yuan pia anai quy luật. Ih dŏ Việt Nam, ih khŏm tuh jia kơ Việt Nam mơ̆n, ih dŏ hăng Mi, ih khŏm tuh jia kơ Mi mơ̆n, Yuan pia đóng thuế anŭn. Ih khŏm ngă tơlơi anai. Yua anŭn. Tuh jia kơ ñu ngă tuh jia prăk anai yơh, djru ƀing khua mua đuaĭ yua bruă. Ih mơ̆, kâo kah mơ̆ ruai kah ƀing mục sư kah anŭn anai. Kah tơlơi khŏm mơ̆ anŭn sel luč. Lĕ năm. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Lĕ tơjuh anai. Klă. Anŭn ñu lĕ anai. Kiăng kơ ngă bruă anai. Klă. Glaĭ bĕ kơ abih bang, abih mơnuih kơ ƀing gih đom kơ arăng. Anŭn ñu lĕ. Tuh jia bĕ kơ ƀing mơnuih gih khŏm tuh jia. Anŭn wơ̆t. Tuh jia, gih khŏm tuh jia. Pơđăp brơi bĕ, pơđŭp brơi bĕ. Ñu yua. Kơnăl kơ ƀing mơnuih gih. Ñu yua khŏm dăp brơi. Huĭ bĕ kơ hlơi ƀing gih lăp huĭ. Ih ƀuh ñu lĕ. Huĭ bĕ ƀing gih lăp huĭ. Hlơi ta lăp huĭ anai? Ƀing ngă hiam ta kơmpŭ yơh. Tơlơi anŭn. Ta khŏm ngă tơlơi anai. Mpŭ kơ hlơi pô gih năng lăp mpŭ. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi Jrai anai. Brơi ta ih thâo. Mĕt wa, ană pă čar kơmar. Pŭ năng kơ mpŭ mơ̆n. Gưt năng kơ gưt mơ̆n. Tuh jia năng kơ tuh jia mơ̆n. Hiư̆m pă kơ kâo yang lĕ tuh jia đóng thuế. Brơi tơlơi Yuan pia đóng thuế, ta năng đóng thuế mơ̆n. Mơ̆ tŭ ñu mă, ñu lĕ ih brơi bĕ kâo 100 prăk, kâo kiăng nao blơi ñang, nao čuh. Kơkuh kơ yang kâo pơdih ih brơi mơ̆n. Ih anăm brơi ôh anŭn. Leh dơ̆ng kơ mpŭ mơ̆n, ñu lĕ ih kơ mpŭ kơ ñu, ih kơ mpŭ ih ri wĕ. Kâo ngă kiăng ih rup trah, ih rơkâo rup trah anai. Ñu khua kơ kơna ñu. Ih nao kơkuh ih mơ̆n, tơlơi anŭn ih anăm pŭ kơ ñu. Ih thâo kơ mpŭ sa ih dih đôč, anăm pŭ kơ rup trah ñu anŭn. Anŭn ñu lĕ gưt năng gưt, tui năng gưt mĕt wa. Ƀu djơ̆ tui pơplĕ, tui pơplĕ ôh. Tơlơi anŭn. Ih lăng yơh, thường thường hă anai lĕ rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta lĕ luh kơnuk kơna Yuan anai ñu plư kơ ta hiư̆m pă. Ñu lĕ ih thâo mơ̆ ih răk yơh, ñu lĕ hră Rôm. Črăn 13, mă mơ̆ng lan 1 truh pih lan ñu. Ñu brơi lăng. Samơ̆ ñu ƀu brơi ih kơñăm pih mă mơ̆ng lan 6 truh lan 7 mĕt wa. Ñu brơi. Lan 6 lan 7 ñu lĕ ta pŭ năng pŭ gưt năng gưt. Ih ƀuh. Ta thâo ta ană ƀôn sang. Ta đaŏ ih dih. Ta gưt. Ta yua lĕ ƀing ñu kơnuk kơna Ơi Adai mơ̆ čŏn ruah ñu. Ƀu djơ̆ ñu tơ ngă kơ ñu pô ôh. Samơ̆ ta gưt. Anŏ hiam ta gưt. Anŏ djơ̆ ta pŭ yơh. Tŭ ƀu djơ̆ ñu brơi ih kơkuh rup trah anai. Brơi ih ñu ƀơ̆ng anai, brơi ih pơdjai mơnuih anai. Ñu lĕ ñu hmâo khua abih bang ñu tui. Ñu lĕ ih nao pơdjai pô anai, ih nao mơ̆, ih soh. Leh ñu lĕ ih gưt mă črăn 1 tăm ih gưt wĕ kơnuk kơna anai, kơnuk kơna brơi ih. Nao kơkuh rup trah, ih nao kơkuh mơ̆. Djơ̆ lĕ, ih soh. Anŭn anăm gưt ngưt, anăm gưt tui năng tui. Yua anŭn mĕt wa anai hlâo abih mông laih kâo tlaih čun tơm anŭn. Kâo bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Mơguah anai kâo hmâo tlaih čun kơ lĕ lu ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ƀôn sang tui duah tơña. Kơ ruă ruê kơ tơlơi krŭ, hăng tơlơi đaŏ đa lĕ đaŏ kơ yua kơ lŏn. Đa lĕ đaŏ hiư̆m pă lĕ tơdơi hmâo djai hơdip glĕ, hiư̆m hmâo djai hơdip glĕ dơ̆ng. Yua anŭn anai, kâo tlaih čun tơm anŭn tui mơ̆ ƀuh mĕt wa. Ih lăng pơñen hră Mathiơ, črăn 5, lan 5 mơ̆n. Đaŏ kơ lŏn hiư̆m ñu. Pơ Ơi Adai lĕ hiam, hiam klă yơh. Pô hlơi lŏ gŭ Ơi Adai či brơi lŏn kơ ñu, ƀu yơh. Yua anŭn. Kâo ka ƀu lĕ ôh hră Yakơ, dơ̆ng ka ƀu lĕ hră lu pơhiăp Ơi Adai. Yua hơnai arăng mă pơhiăp Ơi Adai cộng sản hơnai ñu lợi dụng tăng pôl đaŏ ta mơ̆n. Ñu mŭt đaŏ mơ̆n ñu. Arăng amen, ñu amen tơ mơ̆n. Samơ̆ ñu mŭt mơ̆n anai lĕ ñu či blah ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu thâo hiăp tơ ñu anai, jing ih lĕ luh tơ ñu yơh. Tơlơi đaŏ ih lĕ mơ̆n, tơlơi čang rơmang ih lĕ mơ̆n, tơlơi anai ih lĕ ñu pơhmu čar dih, pơhmu čar anai ƀu yơh. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn anai mông anai kâo bơni abih bang mĕt wa kơ̆t kâo hiăp, ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih pap, ih tui duah lăng pơhiăp Ơi Adai, kâo pô kâo đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Kâo ƀu djơ̆ kăn kông năng lăk ôh hiăp ruă ruê mơñă kông lian, ƀôdah kơ pơmĭn kâo hă tha jang yang ih ñu, mục sư ñu ƀu djơ̆ ôh, kâo jing pô phŭn đaŏ, kâo thâo krăn Ơi Adai sĭt đôč. Bruă kơ̆t arăng hrăm lu anŭn kâo ƀu thâo ôh, kâo tŭ kâo ƀuh, tŭ kâo thâo anŭn kâo hrăm kâo pô. Anŭn kâo tlaih čun yua tơ̆ ƀing đaŏ mơ̆, ñu kiăng lông kâo, ƀôdah ñu kiăng pơhrăm, ƀôdah ñu kiăng kâo lĕ luh tơ ñu.